У найновшим телевизийним маґазину прикажеме як ше одвиваю пририхтованя за фестивал новей рускей шпиванки Ружова заградка 2020. рок. У орґанизациї Дружтва заградкарох Войводини у Новим Саду отримане традицийне совитованє заградкарох з цильом упознаваня продуковательох з новима технолоґиями у продукциї заградкарских културох. Дознаце и вецей о конкурсу за безповратни средства за малженски и звонкамалженски пари з Войводини за купованє хижох на валалє. Наша екипа була и на скупштини Туристичного здруженя Руски Керестур и Здруженя женох Байка, на котрей представени звити о роботи у прешлим року и плани за тот рок. Єдно з наших найвреднєйших културно-уметнїцких дружтвох то Културно-уметнїцке дружтво Тарас Шевченко з Дюрдьова. Виприповедали нам яки маю плани за чечуци 2020. рок. Телевизийни маґазин на нєдзелю на 20 годзин.